Las coincidencias existen. En febrero de 2021 ingresé por primera vez en el psiquiátrico de Lleida. Ese mismo mes, un artista ingresaba en la prisión de Ponent. Dos lugares distintos. Dos luchas marcadas por el encierro. Dicen que una carta puede recorrer cientos de kilómetros, pero no siempre consigue atravesar el silencio. Yo solo puedo decir una cosa, jamás he hecho daño a nadie. Jamás he hecho daño a nadie. Eso es lo que dicen todos los patronos. Y son tan hipócritas que casi les creemos. Jamás le he hecho daño a nadie. Por eso habéis sacado de las cárceles a los delincuentes y habéis encerrado a los comunistas. Así es, compañeros.